geliyor. Bam. Bam. Merhaba arkadaşlar, ben Hasan. Geçen hafta sizle silah hareketlerinin kontrolünü öğrenmiştik. Bu hafta ise kutuyu vurmayı, nişangah almayı, bir de ses eklemeyi de öğreteceğim. Şimdi bir tane kutu ekledim vurmak için. Bir de yerleri boyadım güzel olsun diye. Şimdi ilk olarak bir tane nişangah ekleyelim ki nereye vurduğumuzu bilelim. Önce bir kanvas ekliyoruz. Ve bunun içine şu nişanı koyacağımız için bir image source ekleyeceğiz. Create image ekleyelim. Ekledik. Gördüğünüz gibi tam ortada arkadaşlar. Bunu internetten buldum. Yine ücretsiz. Şunu Sprite 3D UI yapalım. Şunu None yapalım. Apply diyelim. Sonra imajımızı seçelim. Buradan nişanımızı seçelim. Evet, gördüğünüz gibi nişan geldi. Fakat boyutu biraz büyük. Boyutunu küçültelim. Hatta ondan önce arkadaşlar kanvası şuradan ayarını ekran boyutuyla otomatik büyüyecek şekilde ayarlayalım. Bu hani o büyüme küçülme sorunlu boyutlar değiştiğince onu ayarlıyor. Şuradan resmimizi tekrar seçelim. Boyutunu biraz küçültelim. Bu kadar iyi gibi. Tamam. Şimdi kameramızın pozisyonunu da ayarlayalım. Çünkü silah aşağı bakıyor, nişangah yukarıda. Şunu şöyle yapsak tamamdır. Biraz da şöyle yapalım. Şimdi daha iyi gibi. Şimdi daha iyi gibi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hani bu bizim nişangahımız. Biz nereye gitsek o da gidecek. Kanvasların özelliği de bu. Şuraya mermi sayılarını vesaire de girebiliriz. Gördüğünüz gibi istediğimiz zaman sıkınca yok edeceğiz. Şimdi silahımıza scriptimizi yazmaya başlayalım. İlk ateş diye yazmaya başlayalım. Ateş etme. Create and add. Hadi gel. Geliyor. Bu arkadaşlar silah oyunlarında kullanılan bir sistem. Hani basit de bir sistem aslında. Görseniz kodları çok az. Karakter yürütme bile daha uzun sürüyor yani. Gel. Şimdi ilk yapacağımız şey bir kamera tanımlamak. Neden? Çünkü gördüğünüz gibi nişangahımız ortadaydı. Ve bizim o hedeflediğimiz yerde hep bu kameranın ortası olacak arkadaşlar. Yani silah nereyi gösterse değil, kameranın ortası nereyi gösterse orayı vurmuş olacağız. Şimdi o yüzden kameramızı tanımlayalım. Kendiye tanımlayalım. Şimdi start'a gerek yok, bunu da silelim. Update'e if diyelim input nokta get button down fire 1. Bu fire 1'i nereden buldum arkadaşlar? Hemen göstereyim. Edit'ten Project Settings Input Manager'e geldiğinizde gördüğünüz gibi hani bu iş bunun için var. O yüzden onu yazdım. Zaten fareyi algılamayı da sağlıyor. Şimdi bunun içine öncelikle kameramızı vurduğumuz yeri tanıtmamız gerekiyor. Yani Raycast hit diyelim direkt. Şimdi eğer physics nokta Raycast cam nokta transform nokta position cam nokta transform nokta forward out hit diyelim. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi hani bu olay
vurursa diyor yani. Tıklayınca eğer bir şey de varsa şimdi o ürüne ne yapacağımızı, yani kutuya ne yapacağımızı yazacağız. Şimdi öncelikle hit nokta transform nokta position. Burada arkadaşlar dedim ki kutuyu vurdukça farklı yere götüreceğim. Hani sürekli hedef başka yerlerde çıkacak ki böylelikle tam olarak gösterebileyim vurduğumuzu. Şimdi bu hit bizim vurduğumuz. Yani vurduğumuzun pozisyonunu değiştir gibi bir olaya girecek. Yani vurduğumuz objenin pozisyonu şimdi ne olsun onu bekleyeceğiz. Yazacağız. Burada yeni bir konum atıyorum. Şimdi arkadaşlar rastgele üretelim. Fakat ne ile ne arasında üretelim? O var bizim için. Seçelim bir objemizi. Şuraya odaklanın. Gördüğünüz gibi x ne ile ne arasında olsun? 11 ile 16 arası iyiymiş. Tamam. X'imize x, y, z diye gideceğiz. Random.range eksi 16 ile 12 miydi? Evet. Veya 11 olsun. 12 biraz dışarıya geliyormuş. Tamam. X'imizi yazdık. Y'miz sabit olsun yine. O yüzden hit nokta transform nokta position nokta y diyeceğim. Vurduğunun y'si yine aynı derecede kalsın. Peki z konumumuz ne olsun? Ona bakalım şimdi. Şöyle açalım. Bakalım. Z'miz eksi 17'den kaça kadar? 7'ye kadar olsun o zaman. Bu da eksi 17'den 7'ye kadar olsun. Bir bakalım çalışıyor mu? İlk olarak kameramızı tanıtmamız gerekiyor. Çünkü öyle dedik. Tam kameranın ortasından vur dedik yani. İtalyan silahımızı eklemiştik. Gördüğünüz gibi şu kameramızı buraya sürükleyelim. Çalıştıralım bakalım. Şimdi kübümüzün yer değiştirmesi gerek. Nerede bu küp? Bam. Evet, değiştirmedi. Neden değiştirmedi acaba? Hemen bakıyorum. Tuşu algılamadı büyük ihtimal. Bir bakayım. Yanlış mı yazdım acaba? Birleşikmiş. Birleşikmiş, ayrık yazmışım. Ayrık yazınca da tabi diyor ki bu butonun girdisi yok ki diyor yani. Ben neye bakayım diyor. Zaten şurada da yazmış. Button file is not setup. Şimdi çalışır büyük ihtimal. İnşallah dibimizde çıkmaz da bari. Biraz uzağa çıksın. Hadi bakayım neredesin? Bam. Evet, kayboldu. Tam dibimizde çıktı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar olay bu kadar. Şimdi ses dosyaları vesaire de ekleyeceğim. Hani vurdukça ses çıksın. Onu da yapalım hemen. Biraz heyecan katalım. Hemen arkadaşlar silahımıza bir audio source ekleyelim. Audio source. Ve bunu arkadaşlar direkt indirdim internetten. Siz de öyle yapabilirsiniz. Biraz da kırptım. Tam silah sesini bulmaya çalıştım. Buradan silahımızı seçelim. Play on awake olmasın. Vurdukça aktif olsun. Şimdi kodumuza geçelim. Dedik ki vurunca karakterin o kübün yerini değiştir ve bizim audio source'umuzu çalıştırsın diyelim. Audio source nokta play oynat. Hadi bakayım. Çalış. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ses çok yüksekmiş.
Kulaklıkla kulağım çıktı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar vurdukça ses geliyor. Tabi arda arda bulabilirsiniz. Bu sefer ses gördüğünüz gibi istediğiniz kadar vurun. Şimdi biraz daha heyecan katalım ve kübün üzerimize gelmesini sağlayalım. Gördüğünüz gibi gayet rahat. Bu sefer de kübe bir script eklememiz gerekiyor. Bunun adı da ne olsun? Hareket olsun. Gördüğünüz gibi artık arkadaşlar kodlar vesaire çok az yani. Hani direkt çalıştı. Bunda ne olacak? İlk olarak karakterimize baksın. Niye gördü tanımadı? Bir kaydedeyim bakayım. Yeniden açayım. Çünkü transform'un çıkması lazım. Çıkmadı yani. Tekrar açalım. Yani zombi oyunlar olur ya. Zombiler üzerinize yürür, siz de vurursunuz. Bu da aynı mevzu. Hatta karakterin hızını da biraz artırayım. Kaça kaça vururuz. Şimdi geldi. Transform nokta look at diyelim. Nereye baksın? Karakterimize baksın. Bu arada karakter diye bir değişken tanımlayalım ki kime bakacağını bilsin yani. Public game object karakter diyelim. Karakter nokta transform nokta position. Ve daha sonra da karakterimizin üzerine doğru yürüsün. Translate vector 3 nokta forward çarpı time nokta delta time. Bunu yapmanız arkadaşlar time nokta delta time hani gözle görülür bir şekilde olmasını sağlıyor bu durumu. Yoksa çok hızlı geliyor veya yavaş geliyor. Böyle daha iyi. Expected koyduk. Dur bir çalıştırayım bakayım. Geldi mi? Şimdi de buna karakteri tanıtmamız gerekiyor. Kişimizi koyalım hemen. Çalıştıralım bakalım. Şuradan da görebilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi üzerimize doğru geliyor. Biraz kaçıp vuralım da o benden daha hızlı herhalde. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gayet rahat bir şekilde üzerimize gelenleri savuşturabiliyoruz. Bugün anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bu arada dibimde çıktı. Hemen onu da anlatayım aslında bitirmeden. Çünkü az bir kod zaten. Şimdi diyeceğiz ki belli bir yakınlığa yaklaşmadığı sürece yürüt diyeceğiz. Bunu nasıl yapacağız peki? Bunun da bir kodu var. Vector 3 nokta distance. Ne demek? Aralarındaki mesafe şu kadardan büyük olduğu sürece yaklaştır diyeceğiz. Transform nokta position, kübün transform nokta position'ı ile neyin? Karakter nokta transform nokta position arasındaki mesafe kaç olsun? Bakalım hemen. Biraz yakınlaştıralım. Şu kadar iyi gibi. Bu hangisiymiş? Z'ymiş. Olduğu yerden geriye doğru. İyi, 4 güzel gibi duruyor. 4'ten büyük olduğu sürece ne yapsın? Sürekli yürütsün. Hadi bakalım. Bu sefer dibimize gelince durmayacak.
Hani yani uzakta duracak anlamında. Diğerinde bir bakalım. Şu fare hatası verdi. Normalde oyunlarda böyle olmaz fakat derleyicilerde bu hata oluyor. Fare yukarıda olduğu için fareye bakılı kalıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar olduğu yerde durdu. Hani dibime girme gibi bir ihtimal de yok. Gelsin. Zombi geliyor. Zombi geliyor. Bam. Bam. Evet. Bu arada yeri vurunca da gittik tabi. Çünkü yer de ayrı bir obje. Yer ediyor yani. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Umarım anlattıklarımı beğenmişsinizdir. Vurma sistemini gösterdik. İleride silah animasyon da ekleyebilirim aslında. Veya oyuncu da ekleyebilirim. Oyuncu elinde silahla vurur bir şekilde. Hani gerçek oyunlardaki gibi. O şekilde bir şeyler yapabilirim. Şu an bu ihtiyacımızı görüyor aslında. Biraz çirkin olsa da karakter silindir yani sonuçta. Şöyle göstereyim. Gölgemiz silindir gibi. Onları daha güzelleştirebiliriz veya başka konulara girebiliriz. Bugünkü anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.